Malebbikkeng ki hadere, masih banyak jalan lain untuk lolong yasengnge suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Ri sesena to engkai mateppe ri Puang Allah Ta'ala, angengkangenna yaseng akhira, pasti de napaja napunawa-nawa iyaro. Sedangkan okko lino tuli to melo manyameng. Lino iye. Sampai ada yang mengatakan, "Saya juga kepingin surganya dunia." Sehingga sewenni melo doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ipo taringa kasi anyameng-nyamengenna lino. Arettokka anyameng-nyamengenna akhir. Di sisi lain, engka to tau anyameng-nyamengenna mettomi lino bana lellung. Ya kan? Yang penting je naseng ilolongengi lino, apa itu naseng sari munri, itu pun manessa. Ya. Wita topi naseng witai. Nah, ina tona tu nangka makkeda Puang Allah Ta'ala, sebagian manusia itu berdoa, ya, "Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Engka to naseng tau Puang Allah Ta'ala millau doa, "Puang, taringa kasi anyameng-nyamengeng lino." Kedena lolongi anyameng-nyamengenna akhir. Sebagai manusia yang begitu. Nasaba magai, iyaro teppa'na, iya minitai mata makkukkuewe. Untuk akhiratna degaga iyaro. Nasaba wita topi wita. Jadi seakan-akan degaga keyakinanna tentang akhiratna Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tu toloi masigi e. Sukkuruki maraja ri Puang Allah Ta'ala nawarengngi teppe' naweddingngi tarima iyasengnge sari munrinna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku ki hadere. Pammasena Puang Allah Ta'ala, kamani mukki sipada nawareng adisingeng awatangeng, atau pada engkasi baliwi pangobbi'na Puang Allah Ta'ala, yakni salat maghrib. Dan alhamdulillah bisa ditunaikan secara berjamaah. Magi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka itu nawarengngi pamale, yakni kebaikan dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nasabari salawat tamaneng, napanonno'i pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah, yakinga makkeda angengkanga maneng tamalo ri masigi iyewe, tentu pada siddimi akkattata. Melo maneng kita masuruga. Na iyaro atamangengnge suruga, dipaccarana tauwe. Engka tau ena melo mellai tahajudna, nasaba melo tama suruga. Engka to tau cia mella iyaro sempajang duhana, baca Quranna, nasaba melo ladde kasi tama suruga. Engka to tau tabbollo-bollo ri waramparanna ri agamana Puangnge, nasaba magai melo to tama suruga. Bahkan ada orang berani mati syahid, nasaba magai ijanciwi suruga ri Puang Allah Ta'ala. Nah, tentu sini teman-teman lebih ke hadire, masih banyak jalan lain untuk lolong yasengnge suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Ri sesena to engkai mateppe ri Puang Allah Ta'ala, angengkangenna yaseng akhira, pasti de napaja napunawa-nawa iyaro. Sedangkan okko lino tuli to melo manyameng. Lino iye. Sampai ada yang mengatakan, "Saya juga kepingin surganya dunia." Sehingga sewenni melo doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ipo taringa kasi anyameng-nyamengenna lino. Arettokka anyameng-nyamengenna akhir. Di sisi lain, engka to tau anyameng-nyamengenna mettomi lino bana lellung. Ya kan? Yang penting je naseng ilolongengi lino, apa itu naseng sari munri, itu pun manessa. Ya. Wita topi naseng witai. Nah, ina tona tu nangka makkeda Puang Allah Ta'ala, sebagian manusia itu berdoa, ya, "Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Engka to naseng tau Puang Allah Ta'ala millau doa, "Puang, taringa kasi anyameng-nyamengeng lino." Neke de nalolongi anyameng-nyamengenna akhir. Sebagai manusia yang begitu. Nasaba magai, iyaro teppa'na, iya minitai mata makkukkuewe. Untuk akhiratna degaga iyaro. Nasaba wita topi wita. Jadi seakan-akan degaga keyakinanna tentang akhiratna Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tu toloi masigi e. Sukkuruki maraja ri Puang Allah Ta'ala nawarengngi teppe' naweddingngi tarima iyasengnge sari munrinna Puang Allah Ta'ala. Apa terus terang maraji to iya tu yakko melo pikkiriki akhirat, nako akkalami melo pake. Marejjing. Iyana tania teppa molai marenjingi patama, nasaba iyaro akhirat maluang masakka masagena. Sementara akal itu tidak seberapa besarnya. Tapi engka yaseng teppe, yasengnge teppe, iteppeki angkenna Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala angkenna wedding sedene rita, tapi wedding irasakan. Iyaro biasa ko engka tau makkeda, "Kegi ji Puang Allah Ta'ala?" Iya ko meloki miti Puang Allah Ta'ala, nulle marejji. Tapi ko meloki rasakan, rasakan angkenna Puang Allah Ta'ala, tulle rasakan. Keda pekko carana, kita aja ni malasa. Iya ko engka tau makkeda pitanga Puang Allah Ta'ala, pada anu keda tajammoi. Iya na malasa na laoni bolana ki, malasa ki jitu wita sappoi, nappa na malasa jagoye. Meloki ga malasa, nasa iya elo dia tu cia, cia ji malasa, kayak magi pale ta malasa. Na jigaga to melo malasa, Pak. Jangankan malasa, masemma bolo lagi diga melo. Apalagi ko makkeda malasa, apa itu ko makkeda malasa, maladda, iko makkeda semma-semma mi ya itu. Sekalinna malasa, makkeda keni, loki ga malasa. Keda elo dia itu mi malasa, keda magani pale mu malasa, niga na elo kira-kira itu. Nah, kalau ini tu pikir makkeda ini tu sebenarnya ciaki melo, tapi lengnge elona Puang Allah Ta'ala. Itulah yang terjadi. Anda sudah bisa rasakan. Itu le mite Puang Allah Ta'ala, bahkan itu ada memang larangan. Tafakkaru fi zatillah, wala tafakkaru fi, apa? Tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fi zatillah. Makanya, Nabitta, pikkiriki iyaro aga napancaji Puang Allah Ta'ala, na aja mupikkiriki iyaro sakna Puang Allah Ta'ala, makkeda maga mudelena Puang Allah Ta'ala. Iya. Siladdaki koro mito pikirkan maga mudelena Puang Allah Ta'ala, oh, siladdaki. Jangankan mau memikirkan tentang zat Allah. Membuat saja Allah itu bertempat, membuat saja Allah itu bermodel, itu sudah tidak benar. Iya. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Laisa kamitslihi syai'un." Yaitu Puang Allah Ta'ala degaga newa pada-pada seddi sewa-sewa degaga. Ya, mereka berbeda dengan sesuatu yang lain. Ya, jadi wedding itu makkeda itu Puang Allah Ta'ala pada-pada. Iyaro Puang Allah Ta'ala engka limanna, iyaro Puang Allah Ta'ala engka ajena, iyaro Puang Allah Ta'ala engka matanna. Menurut Imam Syafi'i ini termasuk musyrik besar. Menyamakan Allah dengan makhluknya, ya. Sementara Puang Allah Ta'ala sendiri makkeda, "Laisa kamitslihi syai'." Ya. Nah, jadi koi aja ni pikiriki keda maga mudelena Puang Allah Ta'ala, tapi wedding irasakan iyaro. Wedding mo makkita miji. Biasa rampe makkeda ka, iya ko paggalung melo mainga, namuji asena mi naita. Ko melo mainga, siaga tatanang. Siaga taduppa. Itu. Pammanu melo mainga, namo manu lami nita mattello, aga je tapanreangi manutta. Nakkeda nenne, aga massukuli nasa tello. Engka naga tau mukku mulle macam buah masina, ipatamai nenne nasu tello e. Degaga. Itulah kekuasaan Puang Allah Ta'ala, ina tania manu manre dega tello manu, ina tania iti mupanre dega tello iti. Makkuero kekuasaan Puang Allah Ta'ala. Iya. Tapi magi pale sasini tu muto bikin khawatir. Ada orang sudah melihat ini, tidak ada kesadaran. Ternyata kesadaran menjadi orang beriman itu adalah petunjukna Puang Allah Ta'ala. Makanya syukuruki idi, Pak, tu, we. Ita aja wettu sempajangnge. Masaraki ko de tolo masigi e. Parake madeceng itu. Iya, kamu tahu, Pak, mau cawe bolana pole masigi. Ai, jani te babanna masigi. Iya. Orang pai seri dawan ko Pinrang. Makkeda ka, tania aja tu acawekenna bolana te pole masigi, naraji telo masigi. Tania to amegangenna waramparanna tauwe naraji lo masigi itu tania. Tania to atanrengenna pangka'na te namarommo lo masigi, aga pale teppe panajaji. Mega mopa pajaba de ni te babanna masigi e. Iya. Mega mopa tau sikoko waramparanna, samanna de ni te masigi e. Maka ega tau yareng agalaka de ni te babanna masigi. Kenapa bos sekali sini tau-tau bikin? Makanya disukkuruki. De to na makkeda sikoko dalleta, de to to matanre jabatatta, tena to ki pajaba, de to, alhamdulillah, tapi engka teppe madenge, itulah yang membuat orang muda datang ke masjid. Nasaba de gaga tau wedding roroasi masigi e, kecuali pammasena Puang Allah Ta'ala engki mateppe. Innama ya'muru masajid Allah. Makanya Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna tau weddingnge roroasi masigi e, man amana billah. Mateppe topi ri Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi, ya makkukkoe Pak e, tabe. Iya tu teppe ta tu, pena itu matanre teppe e mega to godaanna. Na iya wita keadaangnge makkukkoe we, iya ko sitengnga-tengnga mi teppe na te mali. Iya, ina de le tu ripakabarui wi, lawekki, ko memang. Iya, mega to asaba na makkukkoe we. Dene dissa makkeda lino gaji rumah toa. Idi garo makurang teppe. Iya. Orang semua sekarang berlomba, Pak. Berlomba. Sampai-sampai de na musti perhatikan aturunna agamata. Sehingga biasa upu makkeda ka iya matika, iya salama, iya macapa, makkukkue iya macilaka. Labai. Iya macapa-capa tuo ko lino labako. Iya. Sampai-sampai beberapa hari yang lalu, saya cerita salah seorang dari kabupaten lain. Engka tau yarek kelebihan, mampu melihat hal yang gaib. Diberikan indera keenam namanya. Nulle mitero, Pak. Sampai-sampai iya tau napodangi ro. Makkedai, "Kita ini punya toko. Ah, hati-hati. Ada banyak mengintai. Ada banyak mengintai kita punya toko." Maksudnya, padahal itu umurnya baru kepala dua, Pak. Maksudnya, ada hati-hati ki. Ya. Inilah yang banyak membuat orang karena ingin cepat kaya. Jadi makkutana si ibu. Jadi kalau sekitaran sini, oh, di situ hampir 90%. Kaya dengan cara apa? Tidak sesuai dengan konsep agamata. Nauzubillah min zalik. Ya. Masa pajama tu, lo tu masih gie. Tapi sini teman-teman lebih kengki hadiri. Saya kadang berpikir itu kedatangannya ke masjid hanya sekedar lambang. Tapi jadi namanya pitang. Sampai namole nakkeloreng agamata ipagau tu. Ijama, mage tu melo ji yasengnge. Engka. Gitu. Sampai-sampai Bapak di sini teman-teman lebih kengki hadiri. Yang tadi yang diberikan indera keenam ini mampu melihat hal-hal yang gaib. Iya. Sehingga opasikan ni biasa ero tau lao Jawa, ya, datang ke sana Gunung Kawi meminta sesuatu sehingga menjadi orang yang kaya. Begitu dia sukses kembali lagi sembelih kambing, sembelih ini di tempat situ, Bapak sekalian. Oke. Iya. Makanya ini tania agama oke mali. Iya. Ina deni pakanjaki teppe'ta apa mage sipangassi-pangassi tauwe. Ayana perlunna aja tu paja mamillau patunjuk ri Puang Allah Ta'ala. Apa ina tania pammasena Puang Allah Ta'ala, ai mareppa. Itu sebabna Bapak Ibu yang hadir. Memasuk surga itu, kadang-kadang dendangi siaga ganna carana tauwe millau tama suruga. Engka camallai sempajang tahajudna, camalla duhana, walau bola ri waramparan dan sebagainya. Iya. Ri sesena ero to engkai betul-betul meyakini, makkeda engka sadi munrinna Puang Allah Ta'ala, sehingga apa? Nakkuragai alena kasi. De napikkiriki ro makkeda de. Yang penting naseng yewe kasi suruga. Iya lino naseng sinampe. Tasukkuru iya ko to tuo 70 taunna pa akkuli. Tasukkuru ada nako rapi 70. Ya, wani riolo matasia ka, kepala enneng. Ya, saya tiga malam berturut-turut takziah, Talabangi, Paletiang, Lancirang. Tiga malam berturut-turut itu, lalo runtu ero 80, 70 je lagi maka rejing. Ya toh? Apalagi ko 100, ai. 60 na lagi, ai, megani manu masessa. Apa dini tu. Siliweng-liweng ni paringerrang. Kira-kira ko to mai lisu manawa-nawa, iya makkeda lino cinampa mi engka melawi ye. Petunjukna Puang Allah Ta'ala, kita ini akan menuju satu tempat yang tidak ada batasannya, yakni akhirat. Makanya, yakko meloki salama, ancajiki passompa macca. Kalino sebenarnya idi mau ke to sompa mi itu ko lino. Iya sengnge sompa, de nami monro. Iya ko engka tau lo Malaysia, lo sompa, na de nami lisu kamponna, lette onroang ya sana itu. De nalo sompa. Iya sengnge passompa, mellisu pemeng, kan makkero. Idi mangukue sompaki. Ai, ko engka passompa macca, iya ko lettu i Malaysia, makkiringi dui. Mangka tu diwakiringi 100 juta. Kede agi gurangi naik, kede ibuareng bola. Makanya ka, membuat asa mak lo massompa Malaysia, meka lisu di malo Pangkajene. De namitta makkiri si dui. Engka situ diwakiringeng mak, aga si gorengi, kede de tambai yase terus wale. Barang engka naseng wasele, Pak, tu meje lisu. Iya namanya mau kutu naseng matu lisu nak. De nametta sikiri si dui, masjid nak kede lianga galung. Iya ko lisu ka matu, manyama ko masaki sengka si dalle. Iya riaseng passompa macca. Sehingga matu jaji bolana, napedangi makna. Kede mak potonga gari bolaku. Laipoto bolana. Nakiringi lo, nitani bolana kale wema. Samanna sedding ngaseng mena lisu masiga. Kan makkero. Kan nitani bolana. Jadi makkeda we samakku masedding me lisu masiga na lo, lo kampongnge kede makkeda, "Jaji ni je pole bolaku e." Kede makkutu nak kutu macca sompa. Nah, to lisu. Iyaro idi makkuke ka sompa ke ko lino. Eto? Iyaro matu ko narapi wettunna tengka yaseng madang, de nassarang nyawana tauwe sibawa takkalena sebelumna pitang onronna. De nawedding mate tauwe narekko de napitang onrong ri Puang Allah Taala, apa surga atau neraka. Jadi ko ipitanni suruga, iyanatu nengka tau narampe siddi riwaya, iya ko ibenreni cakko-cakkoe, de napaja gora lettu ki buru'e. Aga naseng? Fa in kanat shalihah, narekko iyaro tau matewe tau madeceng, qala qaddimuni, qaddimuni, palettuka je sija. Bawaka siga, magi nillau ipalettu siga, nasaba nite onronna nangnge makkeda suruga, sehingga mereka sudah rindu dengan surga. Alena millau itu. Tania tidi sebenarnya tau tu millau makkeda, "Lemma lalo siga." Alena tu millau, ina tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Iya ko tau makanja mate lemma siga, mage supaya masiga na duppa malakna. Kede pikku beli ko penjahat mate. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, "Lemma toi siga, aja kamma meni calla, namonro mo pabbaddang, napaccoi tau tuewe." Kiro. Itu. Ini tu perluna tu makkamparang. Ko engka itu masalah-salah, yamparang sibawa madeceng, apa magi, de itu makkeda magi tu makkamparang. Pole ammani apa callana, pongi paccoki tu di marigaga idi. Siapa pura mukki amparang idi mani. Itu. Ka biasa mana mukki kapan to bere-bere. Itu. Siaga di bere-bere toki. Mentari taccidi mittoki, we, tappa malam minyak tanah na bolo maneng ero sirenna. Magi nangka mpaccio maneng ero, de rigaga kero ke sirenna ro, tapi ciddi matoa de nakkamparang. Coba no makkamparang ciddi aja lalo menre ko tu biti, itu biti tau. Tapi menre mi matoa, napaccio maneng ero sa de nakkamparang, bolo minyak tanah, kena bolo i, aga sana tunai api dan sebagainya. Nah, ini, makkuturu akkalibarakenna ya tutungette makkeda, iyaro tassiddi kampong ko napanonno paccalana Puang Allah Taala, tania tau majama nang okko. Magi poi nacuma to malecengi rese, makkuni narekko nakkamparang. Ya buku tu buru makkamparang ini. Inilah pentingnya engka yaseng dakwah. Yasengnge dakwah sumber segala kebaikan dakwah itu, Pak. Kanjana ko engka dakwah. Masih kita engka pengajian, makanya tu tudang-tudang cinampa ko ditoga maraji diga parellu. Apa salahnya? Satu kali satu minggu tu tudang-tudang, apalagi ko taseddi-seddi ngale takare makura je Pak Desa ngakia. Onroni tudang-tudang maringkalinga. Itu. Nasaba magai, deni yulle pagau decengnge diko degaga yaseng pahang. Ka pahang pamanre itu nato macam majenne. Pahang pamanre itu macam massempajang. Iya ko dega pahang majenne, majenne alu-alu mitu. Pola memang ni. Massempajang dega pahang, ina tu yaseng massempajang alu-alu. Majenne ko mamparang ini semua tu puangnge hade, iko matu misseng. Salah itu ipake ke di puangnge meni misseng, dina cucu ipake itu. Ina tu mebbuaki makuttu di tu maringkalinga. Terima kasih puangnge meni misseng, idi matu misseng. Mane tak guru. Nah, ini penting. Ya kan? Nah, ini ko masigi engka pengajian, nah, walaupun engka kapang. Tahu di kapan apa kali sih? Saya bukan apa, tidak mau datang di sini. Ya, maksudnya biasa kan telepon ustaz, saya kasih itu bertepatan nih. Iya. Madari turu aga, Pak. Ya, namanya manusia. Terkadang walu pecah tai. Makanya Pak, ero kendalanya di pacar main. Kata itu lah di pacar main. Yang mana ko sileppo jangan, ya Allah. Tomattengnga masa periode na telepon, ya sese, ya lupe catai. Kalau cerita gini apa dulu tuh, pas pakai jenis Mas CP, nanti oke, oh iya itu gak sedih, oh iya boleh tajin ustaz. Ya lupe catai. Sekali nak ketemu mendaftar ke, kosong muye, tami kuroi. Ya. Makkuiru, Pak. Ih, aja lalu gak salah paham. Kali itu gaji rusa sing kecau ki, itu salah iki je. Anda puluh aja. Iya, kami tu je pa telepon. Ai. Nangnge moro ka talipongi ka tudang-tudang nangnge ro ko sikolang ka talipongi ka. Tau pangka jinni. Aji no pawu pada kinro. Kali mi ka japa botting sase, he, akare bapale boji nasang. Siaga je tanorang, hai. Aku tak dampai ka dia angko cerita makkuatu. Iya, dia mari ni dia pula makkeda tana eletongi. Eletongi meti pula makkeda siaga norang. Laku katu jamaah kasi nasedde ustaz kai de tadampai ka de nang kiawa cerita makkuatu lettu ka Papua, lettu ka ke maccarama, Pak. Sama yang menelpon dari Mamuju ini. Diundang saya hari ke berapa itu waktu bulan Ramadan. Ya, siapa yang menelpon itu? Anu Ustaz J, maka agang. Saya jero biasa, Pak, ko. Aga ini nang kiawa cerita makkuatu ya. Iya, tolli na ko kesempatanku insyaallah, Kak. Pamasena Puang Allah Taala. Saya datang. Ada itu di puncak gunung, tulisan Mamuju, di situ saya ceramah Ramadan. Buka ceramah buka puasa. Nah, sini tau-tau bikin kaget ya kok. Kebetulan kita Pak Bu Aji mattelpon nakusungi, insya Allah. Ah, itu sita-sita sih, alhamdulillah. Makkuero sini tau-tau bikin. Hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Jadi, ero makkukke Bapak bilang hadir, iya ko yulle musadari ero aleta dengan mendengarkan ceramah. Pasti silenga tu. Silenga tu kuturi maringkalinga sibakko di. Iya tu de naringkalinga, turi maluta-luta bame ti apa itu maringkalinga. Pura sila pikiriki, pikiriki si, pura si pikiriki, pikiriki si. Cocok mu aja iya, iya, salah ramani aja nak. Itu. Ada orang datang di rumah bawa sumbangan. Kak, aga ero, Pak, naseng, iya ro iya, Ustaz, pura ka minreng dui online. Pinjam uang online. Tapi ero nasa pura ku minreng dui, turi tajeng ni aleku isinga. De gaga ero passinga e. Usappa nomor HP hubungi, tidak ada kontak dan sebagainya. Turi tajeng, Pak. Meni tellu taung naseng Ustaz siaga ge inrekku e. Turi meka maja di ge passinga e. Kan online naseng. Jadi makkukewe nalasai ka naseng ero gaga e. Wedding moga naseng waja okko lo pertama pakkamajaku pesantrengnge. Alaku lo polaki wedding sa, tapi pola memeni. Nomoro siddi taniakangngi appalanna ero punna dui. Ya? Nah. Nah, yang kedua daku, taddampengi ka maraja, Pak, tania dui manessa, itu pertama ko bangunan masigi. Kan begitu, Pak. Iko di dena manessa, jangan sih masuk di masjid. Ya, pokok mas kalian ketoro pura tau massumbang. Digame male ro die, Pak, mati tomatoanna. Apa na runtu engka tauwe. Mati tomatoanna diganami male die. Ternyata ero die ya, wasile tidak halal juga ya, sekalian. Apa pola memang nih, daripada tabbiangi duita, harus terima. Tapi bukan masuk masjid dan pondok pesantren. Bikin hal-hal yang lain. Akhir, apa makkukewe, sini teman-teman lebih kengki hadere. Wah, mesti matika-tika topi tu. Ha, engka to bikin syukuran aga tika-tika ke, apa makkukewe di syukuran mega to di rupanna. Aku engka mau bikin syukuran, tika-tika matokki ya. Aku tana kutana mati jolo, aga syukuran aga tu sapo. Ah, itu penting banget. Hadirin wal hadirat kena masih Puang Allah. Makanya kini patut bersyukur nasaba turi tello maringkalinga. Ipikkiriki ro kongka melo ipau, ipikkiriki kongka melo ipagau, aja kamma to salah, turi ingerang kede, madosa kaje ko makkui, salah kaje ko makkui. Engkana tu harapang, Pak. Engka to tau de gaya. Ipasiluta mana. Nah, ini penting. Seterusnya hadirin, engkena masih Puang Allah Ta'ala. Iyanaro yampengngi atamangengngi suruga. Napagguruki gurutta, Pak Profesor, makkeda, "Iya ko to mettama suruga, aja nero paddoangngi baca makkeda, eh, Puang, tapatamaka suruga." Makkeda magai, aja kamma naseng tama matokki suruga, tapi transiki jo ko neraka. Apa engka matu makkoro? Tuh, iyaro dosa sempajangnge, Pak, kapang na de naddampengi Puangnge na to mate, neraka tu jo tentu teppa. Apa ipaccappu jolo dosa sempajatta? Makkotoro dosa-dosa laingnge, cappu pi ro nasaba de nawedding tettama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala narekko de namapaccing pole yasengnge dosa. Jadi engka tau tama mate suruga tapi transi jolo ko neraka, matoni paleppang jolo koro, nailolo-lolo. Ano? Kedagani pole paddoang makanja? Iya makanja paddoangnge baca makkeda, "Allahumma ajirna minan nar." Nabaca na Pu Imam. Eh, Puang, tapabelaika pole neraka. Engka siddi riwayat rampai iye paddoangengnge. Makkeda nigi-nigi baca ro paddoang Allahumma ajirna minan nar, engka makkeda katellu, engka to makkeda kapitu. Tungke purana massempajang mangaribi sibawa subuh. Ah, makkeda siddi riwayat ro, iyaro neraka, makkeda nigi-nigi naseng baca paddoang Allahumma ajirna minan nar, minimal tiga kali, makkeda apina neraka, alena mangillau ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, aja lalo tappatamangengnga iya kokko onrokku naseng." Iyaro api mangillau ri Puang Allah Ta'ala. Orang yang selalu membaca doa Allahumma ajirna minan nar. Ya ko Pu Imam baca makkeda Allahumma ajirna. Ya mo ko idi alaleta baca makkeda Allahumma ajirni minan nar. Ya ko makkeda ni ciddi mi tau. Ya ko makkeda ajirna, napatujiki tu. Makanya ko de tapalai, acceni, ini kanya ko tolong abbere jama. Iya, kan itu pabbere jama maddupa-dupa to. Engka to kasi dikanappu. Taddampengi kappa aja. Iya, itu syukurna tu, ya ko dega tappu, laoni masigi mabbere jama, mega de sitalolongeng tu. Lalang-lalang nalo masigi make appala, lettu masigi massempajang tahiyatul masjid. Apa kerja masigi, ka dega sempajang apa kerja bola. Tekanya tolo masigi. Nabaca Pu Imam siddi halamang, lolong tokki siddi halamang. Itu pura si matu ero Bapak yang hadir, mello doang si Pu Imang. Tu mello doang soi, deni risa mello doang, mo yakkami meto makkeda amin, maccioni tu. Tanya ke tu masigi. Pura matu ero tu majjama-jama si, ini ke tu di sini tu majjama-jama. Itu. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma. Makkeda Nabitta, tiadalah dua muslim ketemu di mana pun, di masjid, di luar masjid, di pasar, fayatasafahani. Majjama-jama iya dua. Illa ghufira lahuma. Melainkan Allah mengampuni dosa keduanya qabla ayyatafarraqa. Gangka massaranna itu tau itu dua. Jadi kongka tu majjama-jama tu, sialoloreng dosa tau itu, gangka massaranna lima. Gangka massaranna itu tau itu. Ini wedding makkeda, itu juga dosaku kuro, ada mingerangangi. Namarommo tu sideppe massempajang, iya mato dicurita si matu ko to lettu. Makanya itu kanjana ko tu massempajang, to majjama aja to mangingi majjama-jama. Tapi engka makkukue nasaba bid'ah, aku masih pole bid'ah. Engka kampong pole maccarama, Pak, di daerah Kalimantan itu namanya Muara Talake. Iyaro ko purani mita millau doang tauwe, tettoni Pu Imang. Malluruni tacciri-ciri majjama, isi purani majjama, leppasi tetto. Isi purani majjama, leppasi tetto, jadi majjama mana tau. Kau hebat tu, iya. Tapi ko to maseka, dena cocok. Maka tu ya tu terima maseka kalau masigi. Iya, ko jama-jaman aja malah dan tika, sekali. Nah, tidak sama dengan halnya kita ini, saya sering jalan, Bapak bilang hadir, jadi ko to leppa masigi. Dari waktu mi lalu. Itu pura massempajang, itu pura millau doang, selesai jalan. Ya. Tapi kok hanya kepentingan-kepentingan dunia, ya, dena marigaga tallang wettu, Pak, lo mengkalinga ceramah. Nah, dena cedde mi paddisseng tu, Pak, ko tuda-tuda sitengnga jam tudaki mengkalinga dakwah, insyaallah. Ko iyana tulle mapalai, Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Kalau bisa dibaca sampai tujuh kali. Iya. Nah, kapitu baca ro. Walaupun ke riwayat rampe makkeda, mau ketellumi. Tapi makanja iya ko mega-ega, Pak, maga, Pak, sekalian, narakana lagi lino tu cia. Apalagi narakana sari monrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi makkukewe, tabe, tuli suke makkeda ancaji laloni passompe macca. Iya. Pekko yaseng passompe macca, akkiring memang ni wedding, ya akkiringang. Hah? Jadi ko meki massanji passompe macca, akkiringeng memang ni wedding, takkiringeng. Apa iya tu monroe bolae? Ai. Itu ni risaka itu, itu nancaji laga. Apa engka gare tomatoa, turi mappikkiri na pola mana kalau we, napikku ni aja ruku mati ka matu. Makkedana naga tapikkiriki, Mbo. Kare magani engka jeru galungnga, kare makkedana nai mate muki je bawang, Mbo, na mega muki je bagai. Iyaro nana we mana galunna, dare'na, makkedana aja mu tapikkiriki ro. Pakanjaki bangolota na mega muka je bagai. Coba. Makanya sini tu bingke diri. Iyaro makkukewe biasa rampe ko mata siaka makkede. De gaga cotu ko isarai minni aleta. Sebelumna nasarai kita we, kongka to malaki sara. Iya, na iya makkuke pa, ai, wije lagi rena tanri renua. Iya. Magi pakkeda. 3 hari yang lalu, biasa mungkin kita di YouTube, engka makkunrai dua, maka loppo, majjilba, mantra kasi emma'na lo panti jompo. Aga alasanna? Tidak bisa maka membina, mampi nasa tomatoakku. Jadi makkeda ro, jadi betul-betul mau diserahkan, makkeda iye. Sepakat maki, tanda tangan maki. Mattanda tangan. Napa makkeda, kalau seandainya orang tua saya mati, tidak perlu kami disampaikan. Nauzubillah min zalik. Makkuke, Pak. Taniana curita, tania curita. Ini saya saksikan langsung di YouTube, mau bilang hadir. Engka niro kasi tomatoa curita kajan, tudang me pada ko melo terri, makkeda lemmu, makkeda kapang. Katonga tona ku lemmu nyawana mabbarianga. Na dua iyaro maloppo. Jilbab. Coba Bapak sekalian. Ini taniana cerita. Malah engka setelah itu, nagampang mitu ko melita, tau kabanni ko HP ta. Engka lao rumah tangangi mena cemme. Kira-kira waktu na mena cemme, ini namanya ko tomatoa maulu kasi. Masalahnya kapan we nasokkang mani ha kasi emma'na. La ilaha illallah. Terriki mite, Pak, ko tite tatontongi ya. Tennapodo aja nangkaki dapite Puang Allah Ta'ala, engka yaseng wija-wija napanrasa-rasa. Apa itu yasengnge wija, alena pene jokka mettu peda magala, idi peda madodong. Kamakero. Sedangkan engka timna panti jompo menjemput orang tua ini, lengeng-lengeng liwu okko wirinna laleng. Ini orang tua yang kedua saya bilang tadi. Coba. Jadi biasa pun makkeda ka, de itu nadi rennuang wijae kongkai salai. Natane nappahang agama anak tai. Napanrasa-rasaki, Pak. Iya. Ini penting. Jadi ko iya inu memang ni aleta. Isara mi ni ale. Iya pale ko to mate nang kasi masareki, alhamdulillah. Contoh. Rajin kilo masigi massempajang. Iya pale ko to mate na mega passempajang, alhamdulillah. Makkero. Massumbang memang ni. Iya pale ko to mate nengka anak temmala kisar tu dimassumbangki. Alhamdulillah. Iya. Ini penting. Ya, ko mateppeki makkeda engka seri mundinna Puang Allah Ta'ala. Sereminna aleta. Iya. Terutama Bapak Biang Haji ko tabbulu tamagala, oki mabbere jama. Engka dalle-dalleta sebagian diserahkan, na toji nillo manengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Untuk apa? Kepentingatta. Iya. Iya. Masih banyak cerita-cerita yang lain terkait dengan apa? Terkait dengan orang tua yang dibiarkan oleh anaknya sendiri. Nauzubillah min zalik. Bahkan ada yang sampai berani tega membunuh orang tuanya. Seorang perempuan umurnya belum seberapa, dia gere iya emak. Coba. Makkukue bos sekalian. Tapi coba gere ko engka pahang agama. Itu niala contoh, niala tu contoh ale. Iya ko sisala metto tu ko engka pahang agama, kada we malasi tu mai, we malasi mai, lumi tu mai, malasi tu. Nah, ini penting. Jadi oleh karena itu sininna tomatoa malebbi kengki hadere. Tentu aga maladde perlu diakkuragai. Wettunna Ramalang, alhamdulillah, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa yang berpuasa karena iman, mengharap ridha Allah, maka akan diampuni dosanya. Bahkan ada yang mengatakan, "Kayauma waladathu ummu," keluar dari bulan Ramadan bersih seperti bersihnya anak yang baru lahir. Tapi itu terkait dosa dengan Allah. Nah, setelah Ramadan, apa lagi? Masih ada dosa sesama kita. Itu justru lebih berbahaya dibandingkan dengan dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga, ya, latei sara aleta dosata ri Puangnge, perbanyak ibadah. Jangan kebaikan-kebaikan itu hanya di bulan Ramadan. Kebaikan diharapkan bukan hanya di bulan Ramadan, tapi setelah Ramadan. Ya, biasa engka mana masigi mattarawe Ramalang mani, patterrui ri jamaata ko masigi e, makkotoro pemeng dosata padatta rupa tau, talatei sara tu melo dampeng, maddampeng-dampeng. Ya, dampeng-dampeng ki sapo e. Iyaro nasedding kada we pura ka jero sisala kasi, apalagi ko tomatoatta, silessuretta, dan sebagainya, semua akan diperkarakan di akhirat, insya Allah. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi.